Abantu kuhabura kugumana bakebeza kubira ha Rwentunda Primary School omur Kagango Division aho aba Rotary Club yakira Kampala bakwatanise na Rotary Club of Kabuhe babiri no baragurira busha batura aho abantu bari kurenga mu Rwenda batungira obuhereza bwa busha cyayi atudde mu ntebe ye waka nafa omutima gukoye naye ng'obulwadde abanze nabwo ekiseera kinene naye nga tamanyi oluusi ne bagamba nti waliwo eyamuloze waliwo amuwala n'olw'ettaka naye nga bambi abadde mulwadde kyenkubiriza abantu bafube nnyo okulaba nga beekebeza endwadde ezo tuno olwala ozo mu kyalo oyenda ngu babanze bakuta mmotoka na napiki yotokwenda ngu oyetwala otakalembere wenani bashaba ngu mufeeyo munonga kola ahule washasha luno omushawa haali akurebe akugambire ekiri kushasha kishandirwe ngo haciro habatura bakiro kuzomba bafumu n'abashaho b'ibyaro okuraguza endwara kandi abembezi bakijumirire babeera balwadde bagende balabe omusawo kyamukisa mulungi ti muno mulimu amalwaliro ga gavumenti nga boolaba eri Kabwohe n'amalala agalimu kawabe embalala ku General Referral tubasaba mugende mufune obujjanjabi mu basawo abatendeke okwefaho otakarwire ukamanya ekiwalya ukamanya ekiwanywa ukamanya okuwatwaza okwenda kwerinda okulwara ekyo niyo nsonga y'okubanza mu magara gaitu aba Rotary Club Kabuhe na Kira nibagira ngu ejebire ry'entandukwa kandi kureba ngu abantu ubuhereza bakora ki babuhurira kandi bwija kandi tubasima munonga kandi tusaba ngu abashaho eki bakora kibayambe mutebekane mubeji neyanza nnyo naddala abakyala nti mujjumbidde nnyo okujja wano era ansanyuse nnyo era nga nsaba nti abakyala mweyongere okukulembera mu bintu nga bino nobona takamazire mubazi konka nahora nagira okwikyeriza amazire hihi nk'emyaka nk'ebiri shasha n'efumbi noreka kuba bwatandika kushobora na bwa nyuma aba Rotary Club yakira hamwe na Kabuhe babire mitingo muringo gukurinda by'ubuhangwa kandi bahereza n'abeji ba Rwentunda Primary School ebitabo hamwe n'obucumu gasha kwa Mike atwakire